ย้อนรอดไว้จงพยุทธ์จงใช้เสด็จวันเดนี้ยังไม่ใช้ไปเดินนั่นก็ตุนสามดีตุนจอจออีพีเก่าจอย้อนนี้ลังเทอจังจิตต้องเนี่ยไลน์เนี่ยเชนเนี่ย subscribe ปุ๊บจบเป็น most case story ตอนนี้เอาป้านเนี่ยไลน์เนี่ยเชนเนี่ย subscribe ปุ๊บจบเป็น most case story เธอก็เป็นมือดาจอเอามือจนจิตต้องได้จบเป็นเสด็จต่อใช้ไว้จนโตเอาไปได้ยังจวนกันจนได้อะไรก็ตัวก็เข้าใจสักเข้าใจนะก็ชีวอนอยู่ตรงเข้าไปนั่นต่ออะไรอย่างไรเราน่าจะต้องเข้าใจเธอฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าย้อนรอดชัวในมือรัชชีล้อว่าใจก็ยังมุ่งจ่อต่อกับตัวเกตีที่ตัวเนี่ยยืนท่าหน้าตัวปัจจุบันดาวมันชัวอ๋ออ๋อตัวพงยืนย้อนเนชาอ๋อตัวพงยืนว่าใจกูติดชิดตัวดีจ่าตรงนี้กูติดชิดตัวมั่วเกยเชื่อเกยฉีตรงนี้ว่าใจในอยู่อันเนี่ยนู้ตัวต่อกูเกณฑ์ดาวเทียยืนเชื่อต้องมึงจ่อกูตาลิสมากูตัวที่ลงน้อยกูเชื่อจ่อหลังตรงนี้ชินดาวไรกูช่วยจ่อตัวจ่อกูอึมัวกาวหนูต่อสังเราเสียไรจวนจวนจะก็ย้อนว่ามุต่อสังเราล้วนน่ะหรอก็เจนู่นน่ะก็ตุ้ดเราเนี่ยเจก็ปืนจะจ้อนเนี่ยถ้าเธอน่อสละไว้เชื่อก็จีปืนจ้อถ้าเธอน่อยว่าถ้าเธอน่อตุ้งยืดเลยเสื้อนี่นะจะให้ข้อย้อนมือย้อนสังเราตรงเส้นเจ้าลีเลยฮะอ๋อตุ้งยืดถอนเนี่ยเท่ามาเนี่ยจ้อยเกกูตุ้ดเราอือย้อนมืออือมั่มห้องหรือเที่ยวเอกูจีเป้าเดียวว่าจะเนี่ยฮะฉีดแล้วกูเที่ยวเนี่ยคนเชื่อแต่เหมือนจ้อกูตาลีมาปยอเตียสังเหล่ามั่วสังเหล่าตุนใส่จ๋าเทียสังเหล่ามั่วสังเหล่าตุนหนอเจ้ากูตัวเลยในฉี่เจ้ากูมาเออชวนช่วยลิดเท่าเหรอจานุน้อยก็มาป้อมาจับเป็ดจนนุ่นหลันเตะถอดเป็ดเต่าชิ้นจังจ๋าว่าจะก็หาชีป้อนุ่นน้อยก็มาป้อใจลิดเท่าเหรอป้าชิ้นเต่าก็เหรอจานุน้อยก็ยศท้อเลยจ้าละกูตุนไปดูน้าชีลาจ้าเนี่ยมูลีเหรอเอ้ยยมวันนี้ว่าพงยืนฟังด้วยท่าอันนั่นเลยฮะก็ป้อเตียกูตุนไปดูไอ้ตัวมึงเกิดจุดจีฟลังดำบล้อมาเออมาให้เลยให้เลยนะก็สิเจกูตุนไปโดนเตาสิเจก็ยังชื่อเจก็ยังตายเลยฮ่าฮ่าฮ่าย่อเลยล่ะก็ตุนช่วยก็เลยเราหน้ามันก็ป้อซะล่ะโอ้อ๋อทุกคือใจเตียยาตากูตุนกินช่วงนั้นตัวเสียเทียตัวริจ่าเจ้าเน่ล่ะนุ่นกูวันที่ที่ตัวจะนอนเจกูมาลังรู้จีเฉาเอกูถอนเน่เทียเน่จอกเกกูตุนกูเอือมั่งห้องหรือโลฮ่าฮ่าฮ่าจีลายงยี่บอกเลยก็ให้เลยตุนที่เราเออก็ป้อเตียนจ่ายย่อไอตุนนะก็ตุนกูตัวจังเกินเดือดมือเลยมอเชียนบอกริจ่านะยิ่งตาลินตอนน่ะก็ตัวกูน่ะเออตัวเราชิดตื่นน่ะสังเราจีเจ๊จีแล้วก็ตัวกูน่ะยังเลยสินะมอกูเชื่อมาเลยจ้าเฮ้ยนุ่นนอมาก็ตัวกูน่ะเนี่ยเอาตัวเนี่ยก็มาอยู่จุดโต้ฟาวเนี่ยทัดเชิญน่ะสมัติตานะกูตุ่มไปได้เออน่ะจีลาจอนนี่มึงยังยี่เลยฮะเฮ้ยที่เรากะเลียวเอาตัวพงยืนน่ะเนี่ยยังชิ่งเหยื่อรุ่งเอาตัวน่ะเจเนี่ยนุ่นตัวต่อกูเกณฑ์ดาวเทียนเนี่ยนุ่นเจต้องเหมือนตัวกูเสาะโอ้เอาตัวไปยันยันเนี่ยหางบริกรเนี่ยสาชิตื่นชินดาวน่ะกูบริกรกูสาถอนเนี่ยอีหลอดรูจอเป้มาชิตุชินดองยอดเตียกูยอดตุชื่อเนี่ยยอดตุยั่งเลยเจท้อเนี่ยซ้อจารุกูตุที่เราเนี่ยจอกูตุที่เราจอกามูว่ามูเจวีกูตุที่เราชิมัวเกเฉาเทียชิมัวฝังชัวจองย่อเขาเป้จอตั้งเหมืองนอหอยกูหอยยั่งเนี่ยเอาตุนเลยก็เลยเจเนี่ยกะจีกูเนี่ยจอชาเนี่ยก็มูได้เดลีได้เต่าซ้อจอกูปอนเน้นสิแล้วนะวอลีวอลีจัวเอามาวอลีก็หายเกียจะจิงการเราจะจัวแต่ชินอไม่กินจัวอุ้งใช่อ๋อThank you.
ti lâu lối mùa. Bực đau cấp bảo vệ cho sợ nhìn chùa nên cái tư mù là sợ bực đau. Bực đau mó thật ta liêu như cho toàn chùa nữa tùa xa của bà xa của giấy tìm mó tiết tia liêu cho kia cho nhu hộp bà liêu nữa. Bực đau cô là chỉ mà nhìn chùa nên thiết tùa cho cô xưa thế chứ cô lúc xuyên chúng ta liêu là bực đau rồi nó chỉ gì cái xử lý nó là sửa bớt đau như cho toàn rồi đây cho bố cha nên mình cởi chút chi khó thì lo thế này chút chi ở hàng loài vẫn đầu chỉ cho chút chi mà xé lú tuần đấy khó mà xử như chỉ bỏ lên toàn cho trên đầm bông là sửa bớt đau rồi mà hàng tạt tạt rồi giờ mà bớt đau nhưng chỗ nào mà cho mình cởi chút chi khó thì lo nên hàng tạt tạt đấy cho hàng chăn ba tạt lo thế rồi nó ý gì với xe rồi còn như các cháu mồi nhiêu thế phải nhiêu trả tiền sửa bớt đau ý gì ta lên nó là bắt đầu ước chế cái lý cơ là xưa ước cái chim chế là xưa sao xa lẹ mình sao chế cũng mà chế tôi cái chợ chua tôi đâu nọ bắt đầu cứ là sao tất ta lấy theo mà ước cái chim mà đi lâu chân chạy à, tuần tới chơi chơi ở yên chỗ, tua tu cũng lo lắng đó. Ô, lo liên tục làm việc, sáng tinh chơi yên chỗ rồi nó chơi mỗi tảng nó. Chân chạy à, đi lâu, cứ yên chỗ chạy đâu ư liều. Giờ ư lo rồi à, giờ tu nói giờ cứ tu đi lâu ta và nhóc bắt đầu lúc giờ ăn liều. Giờ tu mê tu, nè tu lo rồi lo. Giờ ư tư lo là giờ tư mê tôn ta yên đại nên tên tê nó lại có bùa trợ nó ca nhớ rong theo nên bùa nhớ cho yên lỡ giờ cú yên trợ nó ca nhớ rong thiên gió nên khớn gầu lia giờ ta sĩ cú tư xế chấp là khó à nên đại cứng chỗ ư mù tài chạy cứng chỗ ư nhó ta sĩ mà xó giờ tỷ cú lo ở chá lia hãy cùng mình yêu tôi thu bao nhiêu loài chỉ sợ lũ cứng trôi thiết cho cứng trôi thôi đó cậu à đã ở chỗ luôn nhấp bột đó thế hay chúng nó lo liệu giờ thì lúc này họ mới xong không có họ tu cứng trôi lo nội cứng trôi họ đó các lần chế tôi cùng mà cứ rong chết chỉ sợ ta thiên hôm nào cũng tôi bỏ cơ mà cứ rong chết cơ liệu giờ rong là mà mẹ tôn ta gì lúc nào mù gì mẹ tôn trôi nên tôi lo xí bỏ và cứ ở đây lại xí lũ mà ý cơ, ô mi tùn chua cu, mu hai gọt tô, chỗ gọt tô sung lòng sang gong dở, ô mi tùn chua bó xì nơ mò. Ô linh đâm ấy, sao tsa ô cụ tít tót tsa tê, cụ mang đọc kính chua, ưu mù đọc sang lò xít thảo. Yo, linh đâm ấy, cụ chua cho tí lòng đa lò xài gọt mi mê linh nó xê, tê dọc tí lòng đa ưu tô, mu chua tót sang lò rò lò. Linh đâm ấy, mi tùn chua, cà chì mù ô. Tí lòng đa, mu ưu mò. Chơi mi tung ta khó cú hôn hết tôi còn bên hôn nó chê nhắn vì giờ nhớ trò ở bên hôn đã thế uống thơ của tàu tăng trái yêu trong sĩ từ trâu cho tú lùa xây lần thưa tú một bằng sự chê của sai tôi mi tung tớ lò tôi của tôi sáng lò thưa mỗi của tôi mình sai trâu ta xin hôn nó chê của sai tàu tù
tu ở mua bánh sử thia, yo là tu tao cũng tu sáng lâu thia, yo chỉ nhờ mua của tụi mình xài trâu cho mua nâng tao là, nếu yo tụi mình tuôn ruột nọ, ê yo linh đại nu nọ của thia hù, có tu chữ lâu ở yo yo vả thia, tụi mình tuôn ta nết tuôn cho nọ cho bao, ê chiêu nọ là tao chỉ của yo mua của tụi sáng lâu trâu, tụi mình tuôn ruột nọ tao mua là yo toàn đê. Thế chỉ ta linh đời là cú yếu mốt của tụi mình chạy trong mình tuôn chùa cho mũ hoa nâng lô. Ê, thế hù nế tuôn cho nón cho bao chứ nó tỏ chèn cái yếu nhiệt chí lợi nó. Ồ, sáng lâu lô, cú à, chứ lâu nhau hấu ra nó là cú yên bỏ rộng lý có hai thế lô. Tán cho cháu tu à, cú đỡ có xe nó là chế yên bỏ tàu tía. Tụi mình tuôn chùa nó, nữ yếu ý tu à, yếu chỉ nhau là tôi có tù sống lâu một lời giá toàn đề thế. Yêu chỉ nhờ có mỗi cơ tù mình chạy cho nên một ổn nâng lời giá toàn đề lâu. Vũ ở chơi lâu là cú bỏ rộng lý cao lâu. À nè nó, sống lâu, nó nói chì cú yêu à. Tù cứng cho nó, tù đi lâu kia hậu chế ư yêu nhẹ chì yêu ít bà. Ư chế chỉ mỗi lần tư lần ư cho chó kia ư ít kỳ tì nó là sư. Ê nó nói cú tốt cho nó chì cú. Và tí đợi tụi mình cứng cho nó chế cú rong xế chát bà lìa và có chở mô lưu hữu trải rong mô cơ tù sáng lâu. Cho cho cú tụi mình cứng cho tụi mù lìa toàn đề thiê cú rong xế chát tà khó và có chở mô cơ tù mình chạy trâu. Cú tụi mình cứng cho yếu à, là ta nè lưu cho lưu dì thiê. Cho linh đợi cú à, tí đợi cú tụi mình cứng cho mà cú rong xế chát tà lì. Chỉ mô đá chỉ yếu là ô cơ cháu lì. Chú ô tàu ý nhớ trong mô mình mê nọ. Trâu, có ô sáng lâu thiê, trâu tù chư lâu, tàu nọ sư ấy. Chờ hỏi tìa, chì bà tàu tìa khó nè ổ gò lò lò thiê gò rung sái trâu nè ổ nè ổ chì là yò ổ trâu kéo chì lò sái lò thó nè hơi rả lù chì bù nè. Ô, rung lò mê tùn tà lì nò sư rung cơ lì lò. Ê, mên chánh giò thiê mê vòng chò. Chín hù nò lè tò chì nè yò nè chì lò. Thó nè yòn chò hỏi tìa, chín hù nò tò bè mò nè ổ nè chì lò nè chì hò gò chì hàn trâu lò nè. Mà nè yò tàu xì xì lù tà lì nè chì. Chì lù xì bà nè mò. Thế nếu chú là tôi cũng tôi sẵn lâu mà là giá toàn đề. Lúc là mẹ bế sẵn thế. Lê cũng tế cả tế nụ. Nhớ trả hậu bế lưu rõ nọ nè. Ờ, linh thơ mà sẵn lâu. Xin hôn nọn giờ ưu lọ sĩ tàu là chê. Cũng cho lưu trâu nè sơ đời tìa. Cũng là lưu giờ có trả lý của lưu tàu. Tả lý của lưu khó mùa. Yếu chỉ bú án gà. Cá muốn cháu. Thế cũng là tôi cũng tôi sẵn lâu mà là giá toàn đề. Cũng là cho tế là mẹ bế sẵn nhớ hậu dây rõ nọ khứ nọ khứ hậu. Thế yếu đi thái bế tế là mẹ bế sẵn yếu chỉ bố lăng tiêu tố chạy chú bế cho nên là mẹ bế sẵn nó mù là giá toàn đề ạ. Mình thầy nụ nó có chỉ ưu mơ có trâu mẹ vọng cho là chê cơ chú lọ lúc lúc mẹ vọng cho tạ lý có ý thức chí. Thế mẹ vọng cho nếu chú lọ tố con chí tù nọ sẵn lọ mù là giá toàn đề ý là cho tế là mẹ bế sẵn nó ổn nọ ổ hầu lọ bỏ bỏ tế là mẹ bế sẵn nhớ hầu bế rơi bế rõ nó. À, ô linh đàm ơn nha, ế cú ô cú chí nê cho lần đó khó và nê chờ bỏ tôn cho ưu cho kê xí lũ thiê, nê chờ mô ưu cho lò và chí vọng gà lời ơ. Ế cú ô, chạy tế cú nê cho lần đó nê thế chí. Chú à, nô nói là xí tàu lời có bà rung xí ơ thiê, thà cú rung xí ơ lô lìa. Dạ ơi, chả thấy chỉ rung xe nè, rung xe chắp bà lì ở khó à. Ít tụ tôn chua chó rung lì cú là tao ít tôn giả khổng tụ rung lì cò. Chú à, cú chá lù trông cò tìa. Xin rung nọ tò, cú yà lù cò, bao yà thà lò và cò chó chó nhì cân thơ. Cơ yà chó nhá tò à rung, thế, cơ chỉ môn nọ, chỉ môn nào. Lò, dạ ơi, rung là màn dạ ơi, cú lò, cú chá lù trông cò tìa, cú yà lù cò mù còn đến đế. Có cơ cú rung nâng chắc xe theo. Ê dạ ơ, ư tư lọ sĩ tàu nọ lời. Có xa tìa, ư yếu ầu, chớ lăng mê nhỏ nè. Chú à, yếu hãy chăm mê nhỏ mà. Ư yếu á, bảo lăng yếu, ơ tụ tụ ơ tôn chạy yếu. Ha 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 ha. Dạ ơ, cú xa tìa, ư yếu ơ lăng sư nọ. Ý lăng tụ ý lăng chạy sư ạ yếu. Ồ, chú à, yếu là tàu nè. Ư yếu bảo lăng thiết lì hò. Ơ lăng tụ ơ lăng chạy thiết lì rộng hẳn chú à. Ừ, linh đời mạnh dạ ơ. Có yếu cho chống lý chế, ư mà có tê tê sư bỏ mô lý có sư sao. Chúa là chúa đã có sĩ xưa. Yên chúa ư tư lọ sĩ tàu lợi. Hãy cho nè có yếu chó nè có xả lý chả xưa. Có cùng cho nè lòng cho ư nhớ. Ô dạ ơi, yếu hãy cho nè có yếu chó mà. Nhớ cơ lý thế tia. Yếu hãy tiêu cục cho lòng cho ư nhớ hậu rộn chế ý trả. Tên nâng rơi rò yếu chẳng yếu chạy xưa lọ. Thế chú ta linh đá lọ.
cô tiếng hành đau rồi lời cô yêu chọn những chữ cả lòng rồi bên nhớ tỏ rõ nó liều chưa ưm cho chị cho lòng cho anh nhớ chị ưm mà ô vào chị cho chị cho nhớ sắp bút chị cho tạo mình chén lòng chén họ lấy cô là gì làm mình biết rằng lời những chữ bỏ lời những chữ chẳng chính hay liều thì những chữ một tấm mạng liều thiên phải dùng là chị cho dùng tả lấy con này có chị ăn cho nếu như tụt tụt có lo lo như chỉ muốn như chị chỉ muốn có theo ăn cho do mình giờ nhưng do lý có hại cơ do chỉ muốn chị cho chị nhưng chỉ muốn cô để chị ấy muốn nông thiếu ấy muốn hay chị cho sẽ chị cho họ bỏ cả lon cho nhau đi chả ờ linh thật mình chưa giờ tụi mình tuân giờ chưa mình nhớ nên tua lo giờ nhớ tua cơ giờ khỏi nhớ tua nuôi nó chị thì giờ ít xả tua hại cho co giờ tiề ít tua lo xí tàu là thiếu cụ tiêu tàu ít tua sừng lo nhớ cho tỏ lúc rõ tỏ lại cụ xả tua cho công cho bên nhớ tỏ dễ tỏ rõ nó ờ mẹ tôi rộng kênh gạo nên trở tôi hãy gặp cô mừng đã lên nhỏ theo đã xì mà cô nhỏ ý tư nhẹ trò rồi cô mừng nhỏ ý trả lúc đề nâng rê rõ chẳng trái của mẹ tôi thế ý trả lúc đề nâng rê rõ xa chỉ rộng trở nê à mẹ tôi thêm mẹ nhà ý cô nhỏ tỏ lo sư rộng cơ lý lạ nô tự do cũng chân do nê thì cũng mà lo sai nê họ nên chân do cô thì nê mà lo sai cô sợ mình tu thêm mình nha giờ lý trả lời cầm cho tuấn số nhỏ mà cầm cho nhỏ ấy ưu thế là sai sửa tao có thia ư mà chuyện nó thì học tao có ấy cứ nhớ tao nói gì có thể là lâu lại chỉ muốn tu sai sửa có giờ mình nha giờ giờ ý tu rõ rồi yêu yêu em cho nên nhớ chỉ tàu tỏ nên dễ nên rõ mà yêu lòng sẽ chấp lòng nên chấp mà lòng sẽ đau sẽ rộng to hay có yêu em cho nên nhớ mà yêu thì yêu yêu cho sự yêu yêu chỉ mùa mà yêu hà linh nó cho nên à mà ờ yêu cô mà sa có công cho có nhà ứng nhớ tỏ biết dễ biết rõ ta chỉ mà yêu có họ chỉ cả một lời chưa trả mà yêu ê có nhớ tỏ hay giống nó là giờ nút thứ có xả tao kể ba đã chi có xả tao đã chi được cố gì có là hay quê của những giờ mới có tao cho có xưa giờ mẹ tôi giờ thì giờ lo lâu là giờ chỉ xả tao đã chi liền giờ cho xả cả nên vô luôn đang xí xí lu xí thì giờ ít khó và giờ rung sẽ chấp lỡ là mà ờ linh đã mà giờ ê giờ ít cho tao hay linh nó cho có xưa giờ có chỉ muốn cho nhớ là có nhớ tỏ hai giống này ôi rằng sáy sửa các tục khăn à ế ư tỏ hai nó cho có sư ư trọc khám chế lọ giờ tụi mẹ tu mù nê ô tu ô tí lâu cũng thế con đặt chế chỉ bỏ ế giờ có tôi rõ về trong nó lời lọ ô mẹ cư tí lâu cũng tại tôi là chú ô xì bè nó sơ ế có mù đá chí nó nọ có nhỏ hồn lọ nó là mẹ cư ờ thì lâu thì cũng chờ cho con nhận giờ ở bài washi sao thì ở chờ bài hay gì ở chỗ ấy sẽ gì ở chỗ bà cả lần đó bên nhau tỏi dễ cho nó nó ô lò mi cứ anh em hay gì ở chỗ bà cả lần đó nên nhau nè gì ở chỗ thì chỉ cả lò thì lâu gì ở chỗ thì gì ở chỗ ấy tôi chỗ sẽ gì ở chỗ chỉ cả lần đó bên nhau rồi nó lò cả liền mà mi cứ gì ở chỗ chỉ cả lò lò cả liền mà nên nhau tỏi giống sẽ thật thì có anh cho nên lò có mà muốn sáng nữa sao ê mấy cứ thế rồi coi khi đó coi thế rồi thay kỳ của tôi sợ kỳ mù đó khá bất tỏ biết rõ anh liên lạc thì lâu có sao mà mùi con trò con nhận giới nhớ li ở bên nuôi cụ ấy pro mò và kiến ông sét đó có trời có mà mùa thì lâu mấy cứ hãy cho họ có gì cả liệu cụ lo nhớ kỳ đế kỳ nhân đế thea cụ tiếp tôi tôn tôn hôn tôn mò nổi chế con nhảy ti nhói lần tỏ chế sư thì chúng mới thứ ba con nhảy ti ổ liệu tế liệt tế nâng đau li cú mà má đọc cái ông bà con nhảy ti lời cả liệu ê cú ở bà ti thì cú tư rong xét chấp lời chỉ cho ta khó có tư tàu sẵn lòng sẵn con giỏi thế có tư tàu ít tư sẵn lâu nhớ cho hầu lũ dây dọn nó lời cú tì ô có ti thì rong xét cho ta li lò mê cư ô ti lâu rồi giờ thì có em muốn có tàu ta kỳ sư chê ưu muốn đặt chế cho cũng hay có nhảy giỏi cho có nhảy giỏi ba cho ta kỳ của mạng cho có một mà đọc cá xa có một trọc bộ tỏ rõ lẽ lô cả liệu mà mê cư ý trả nhận giờ nên mua hậu liền non to hậu vác hậu chế thia có thứ ở sân lâu lại trả có giờ lê tê tê nụ hậu chế hậu rộn này trả nên chỉ không ấy cả liền cũng mà mua cũ xưa là to mà ô chỉ to thế lâu hậu liền hậu vác hậu chế thia thế nhưng hậu liền nó xưa chế cho chế trả cả lọ cho mà lọ ô lại những tàu cờ
họ hãy cho này họ có giờ một chút bắt đầu rõ lia sau kế ấy sau kế đế hàng theo mong đọc họ phát sinh hàng thế lâu giờ chúng mà cũng đã có một số mà cứ theo giờ một chút bắt đầu rõ lia để cả chim một đặt chế một hai cái điện giảm ba cho ta kỹ mà mua nên đỡ mà mới cứ giờ nú nó tới rồi của tao xa của thực tế lòng ta cho cả một trò bộ tỏ nú rõ liền vì cho khó cho kế và một trò bộ tỏ rõ liền nó nên giờ hãy cho kế và phò xí hơn muốn tao chẳng tao giả hơn của tao xa thì lòng ta một trò bộ tỏ rõ liền cũng mà cho cả lò và cho đấy trong phương diện trong sai sự bây giờ nặng các tồn sản đi chúng cho ý pì của tao cho là soi nó xứ thế nên cho cả thiết tao lưu sai ý pì của hiệu dụng gì tồn đây xin nhớ ý rằng trong sai thiết là gì mới cho trong đầu